kutqaru xizmeti qanday kömek qajet? Oy bay, kömek desingdirshi. Masqara mana uy örtenib jatır qoy. Ketdi qoy mınanın bäri. Apa sabır etiniz. Mekin jayıñız aytıñızşı. Muqanov köşesi 33. Jaqsı apa, sizge ört söndürüşler bara jatır. Sagan qalaysın? Marat keldiñdermi ma? Balalar oynap ört jaqqan. Mana jerin barı örtenip jatır. Örtünge aldın almasak üyge ötü qawıp bar. Bala şatırga çıkıp ketken sender balanı kutqara beriñder. Çıktı. Çıktır jürüñder. Сәлеметсіз бе? Оқи алмам ба, қарықтарым келдіңдер ме? Немереңіз бе? Иә, немерем ғой. Аты кім? Бегарыс, 7 жаста. Түсінікті, Бағлан, баспалдақты қой. Арслан дайындал, сен шығасың. Мұрат Оспанұлы, мен шығамын, мен дайынмын. Жоқ, бұл жол емес. Маған қашан мүмкіндік бересіз? Бөлімшеде сөйлесеміз. Бегарыс, мұның не сенің? Құлап кетсе не болатын еді? Апа, бұндай жағдайда ұрыспағаныңыз жөн. Ол онсыз да қорқып отыр. Уайымнан ғой, қарағым. Уайымдамаңыз, бізге қалдырыңыз. Қарындаршы. Бегарс, қорқпа, қазір сені түсіреміз. Жоқ, мен түспеймін, кетіңдер. Бегарс, сәлем. О, мына жерден бүкіл қала көрінеді екен, ә? Сен нағыз өрмекші адам сияқты жоғарыға шығып алыпсың ғой. Жанына отырсам бола ма? Өзің біл. Бегарыс, білесің ме? Өткенде мен де бұзықтық жасап, сосын қашып кеттім. Сосын? Ары қарай не болғанын айтқанды қаласаң, онда мынаны саған кигізуге рұқсат етті. Жарайды. Келтір. Ақырын. Өде еткендей? Сосын не болды? Өде еткендей, арғыры не болған айтып берейін. Мен өз істеген ісіме қатты ұялдым. Дұрыс емес екенін түсіндім. Сосын барып кешірім сұрадым. Кешірді ме? Әрине кешірді. Мәке, мен не істеп жатыр? Тыныш, бәрі дұрыс. Ой, бәрі мен ойлағандай қорқынышты болмай шықты. Бірақ мен үйді өртеп жүрдім ғой. Бегарыс, анау өрт сөндірушілер көріп тұрсың ба? Иә. Олар нағыз қаһармандар. Демде бәрін өшіріп тастайды. Сен әжеңді жақсы көресің ғой? Әрине жақсы көремін. Қазір менің әжем болғанда мен оны тыңдаушы едім. Әжең өртке емес, саған уайымдап тұр. Қане екеуміз әжеңді уайымдатқызбай төмен қарай түсейікші. Келістік. Міне азамат. Ой, құлыным, құлыным, келе ғой. Ой, жаным. Әжең, кешіріңізші. Жаным. Тұршы, қалып жақсы. Бағлан, осы ашуыңды басқалардан не үшін аласың? Былай істей беретін болсаң, жаныңда ешкім қалмайды ғой. Не? Қойшы болды. Ей, сен маған қойшы болды. Не айтқызсың? Бағлан, Бағлан, қойыңдар. Не болды? Бағлан, Бағлан, хан, тұрыңдар болды. Жинаң бақыз. Бағлан! Екеуіңе де қатаң жаза қолданылады. Түсінікті ме? Не, түсінікті. Екеуің бүкіл бөлімшенің барлығын тазалап шығасыңдар. Түсіндіңдер ме? Түсіндіңдер ме деймін? Қабылданды. Қабылданды. Егер тағы да қайталанатын болса, жұмыстан босайсыңдар. Боссыңдар.